Shalom. Parhalado, pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti parmingguanon. Martuama aka naro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, ima namargoar, minggu dung ari Natal. Topik mingguta sadarion, mandok moliate siala asi ni rohani debata. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha, taendehon ma sangap di Jahoba. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mo palangit, dohot tanoon. Amen. Mulak ma sogot, halak akka napinalua ni Jahoba, jala Maria rotusion, jala halalas ni roha
saleleng-lelengna di atas ulu nasida. Dapotan hilas dohot lasni roha nasida. Alai maporus ma anggo aka arsak dohot hoi-hoi ni roha. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem. Sai pinujima guarmu dabadiai, alanaung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu ho dohami, sian haholomon tuhatiuron, jala dipadomu ho dohami, naholakian sian ho, gabe saor muse dohotto. Gok halalas ni roha dohami alanii, sai jaloma, hamau liation ni rohanami, naung tinopotmu, marhite-hite anakmi. Amen. Kuriani tuhata, tangyuk kamu ma, patik ni debata, ima, patik parjolo, sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au, bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaupmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Ait, na di Toru ni Tano, ia tunggabe si Sombaon, manang si Oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ayo ona uhumna dosogot akka na marsineang ni goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa si ulonmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lai-lai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dinaono mari do, ditopa debata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi,
maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo natorasmu. Asa martuaho jala leleng mangolu di tano nanilehon di Jahoba de batam diho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unang ho manako. Patik pasiahon hunang hoolo makatindakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang na poso na bawah, manang na poso na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape, ugasan ni donganmu. Beha, pandok ni debata, taringot tupati na sapului. Odo, audo Jahoba debatam, nina debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas. Siluluon dosani ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akana sogoroha diau. Alai, asih dorohaku, di akana maribu-ribu, akana marholong ni roha diau, naso mangalosi patiki. Ido sahatna. Atong, rak manginugugu mahita sian tuhata, lau mangulahon na hombar tu na patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Kuriana hinaholongan, tapauduk, jala tapaserep ma rohata di adopan ni debata, tatopo tima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala partalup di roha, jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasokok kami,
dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinotupal ni anak mudo, nahu pangasau kami tujolom. Dibaheni pasonang, jala apu limahami, akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Molo tung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dadaholan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tajahama turpuk epistel hatani debata songon patujolo ni jamita nanaing si begiota anon iema sian pasalmen pitu ayat 12 sahatu 16 tajahama secara responsoria. Sai pujiok kudo akka pambayanan ni Jahoba ai sai ingotok kudo halongangan akka nabinahin nai sian narobi. Ale debata habadiodo parhitian di dalanmu. Tung debata dia ma marhati bulo songoko ale debata. Nunga di paluaho bang somi marhite-hite tanganmu akka anak ni si Jakob dohot si Joseph Sela ido sahatna martuado akka natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin.
hatindakon ma hapor seotai songon nahina tindakon idongata sahapor seon disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasto hatu dosan tomo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tilubuhon ni si Maria nagabegabian sianton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus nama tetar paljol do ibana di hau pinar silang na tuat tu banuatol dong ditanom mangu di ari patu nama naik tu surgo lahundul tu siamo ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi hal na mangulu dohot namate ditondi porbadi jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia taina mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin. Sonari tabegema ende puji-pujian sian kor ina Kamis laos diudut tima anon dohot kor ama.
Sonari ita begema tikting namasa di mingguan. Tabigema tikting dihurata di bagasan minggon Minggu tanggal 20 Desember 2024. Na parjolo guarni minggu ta saderon ima minggu dung ari Natal. Dohot tema mandok mauliate siala asini rohani debata. Napaduahon ibadah ujung tahun 2024 dohot tahun baru sada Januari 2025. Pertangyangan ujung tahun 2024. Di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 di Batu Pahuriat Tado pertangyangan ujung tahun 2024. Masuk dua hali naparjolo masuk pukul 10 web berbahasa Indonesia. Paduahon masuk pukul 10 sia web berbahasa Batak. B. Pertangyangan keluarga memasuki tahun baru 2025 manang pukul 00 wib. Pinabotohon tusude ruas nyuriata asa patupahun pertangyangan keluarga memasuki tahun baru 2025 manang pukul 00 wib di Bagastabe. Acara ibadah di Parade Huriata di bagasan acara ujung tahun tanggal 31 Desember 2024. C. Ibadah tahun baru 2025. Di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 ima tahun naim baru. Marpungu dohita di Begas Garajon masuk pukul sia 30 wib atong Ria Mahitaro di Parmingguani. Napatoduhon naing marbagas tikting paduaho. Naing manjalo pasu-pasu parbugasendo ya nakon ni Huriata. Dr. Gigi Putri Angelina Permatasari Buru Simamora. Buru ni Amatta Reguel Simamora SH MM Nahinan Tubun Inata Rotua Herawati Burutubing Ruasni HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu Sektor Opat Wik 10 Opat Sian Kuta Pondok Bambu Asri Bulog A2 nomor 10 Pitu Pondok Bambu Jakarta Timur. Dohot Orana Ari Tia Fialdo Ginting SKM MM anak Niamata Insinyur Irianto Ginting Tubuh diidata Doktoranda Bunga Mari Boru Keliat Ruasni GBKP Majelis Runggun Pokok Mangga Medan Klasis Medan Namorambe Sian Kuta Jalan Pales Pitu nomor 105 Simpang Selayang Medan Tungtungan. Pamasu-masuan di Batupa di hari Jumat tanggal 3 Januari 2025 pukul 10.04 wib di GBKP Medan Namorambe. Tuhatama Patuduson Sakap Parbogasoni. Paupaton Rapot Huria.
di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 dung sidung parmingguan arian di Patu Pahuriatta do rapot kuria maringanan di Bagas Garejaon. Ima laho manutopon program kerja do anggaran di Huriatta tahun 2025. Pinangidot sude ruas ni Huriatta asaria mandohoti rapoti. Palimahon amplop tuha perluan pesta gutilon pembangunan dohok Natal 2024. Di hari Minggu sadereon tanggal 20 Desember 2024 di Patu Pahuriatta do Papungu Peliat Tujolo ima tuha perluan pesta gutilon pembangunan dohok Natal 2024 tapasahat mai dung sidung Jaminta dohok pengaturan sebagai berikut. Kantong pelian perjolo telu kantong, kantong sada A, sada B tuhuria, dohok kantong 2 tu pusat. Pelian paduahon, pasahaton amplop tuha perluan pesta gutilon pembangunan dohok Natal 2024 di pasahat matujolo dung sidung Jamita atong tapasahat ma di Bagasan Rasniroha. Nomor onom soso pelian bulanan ala neng salpu nama tahun 2024 di sosohon tusude ruas ni Huriatta akana so pasahaton pelian bulanan nadope asa tapasa ma tusi tua wiktabe manang langsung tu sekretaris Surya. Napa pituhon amplop hamulation bulanan. Di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 nanengro di Patu Pahuriatta do Papungu Peliat Tujolo ima pasahaton amplop hamulation bulanan atong tapasa mai di Bagasan Rasniroha. Pawaluhon ruas Namar Sahid di Bagasan Persahito do ruas ni Huriatta sada amang Kasiaman Simarmata dirawat di Rumah Sakit Persahabatan ruang mawar bawah kamar nomor sada 04 ruas sektor Tulu Wik 10. 2. Inang Nyonya Sitinjak Buru Tambunan dirawat di Rumah Sakit Yadika kamar Tulu 04 lantai Tulu ruas sektor Onom Wik 10 Onom ruas sektor 4 Wik 10 Onom. Tulu Inang Nyonya Frida Nupita Situmorang Buru Silain dirawat di Rumah Sakit Porsea ruas sektor 2 Wik Walu. Tabuan ma di Bagasan Tangyakta asalam tuwipasna di Hilala Rohana Sida. Pasiahon parhepengon pelian tuhuria 33.822.120 rupiah. Pelian tu pusat 41.411.420 rupiah. Pelian tu DSH 2 juta rupiah. Transistori 2.200.000 rupiah. Pelian tu panitia pesta GPN 2024 34.033.000 rupiah. Punguma sude 110.526.600 rupiah. Songonima ada tambahan warta pinabuton tu akka naso manjalo si palasro adope buima dibuat
di konsistori dung sidung par mingguanon. Songani matikting di huriatta di bagasa minggon. Saya di pasu-pasu hatta masude pakobasyon. Dohot pelani bahan sangap dohot puji-pujian di guarni tuhata. Sonari tabegema ende puji-pujian siankor gabungan. Tapujima tuhata marite ende buku ende nomor sia laos tapasahat ma peleata di bagasan las niroha.
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihamu saluhutna. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan buar itu hata Yesus Kristus. Hatani debata jamita di minggu sadarion di guari minggu dung ari Natal jala laos omma akamanginang minggu perpudi dihita di bagasan taunon alayang bu parpunguata tu debata manutong do saliling-lilingna alani adorang so tasalpuhon minggu parpudion dilubahon hata nitu hatta hita marhite surat na tinongos ni Apostel Paulus tu anak partodionna manang di bahasa Indonesia didok anak rohani, didok anak partodion, didok anak rohani niadang marhasohotan ibana alai tudos songoni anak konna si Timoteus alani rosu dohot solhot ni parsauran nasida di bagasat Tuhani alani kadamang dainang tabukama bibelta ima sian surat na berjulu na tinongos ni Apostel Paulus tu si Timoteus bidusada mamukamai sian ayat 12 satu ayat 17 sada Timoteus sada ayat 12 satu ayat 17 dibahen judul perikop pangasi ni debata di aposteli ujaha tu tonga-tongata songono didok disi mauliate hudok di namar gogoyhon ahu ima Kristus Yesus Tuhatai ai di etong doau haposan ubahen na di babangkit ahu gabe parhalado pangicahi doau na jolo jala pangalele jala siulahon gugu alai dapotan asini roha doau ay dakuboto nahubulai tagan so porsiaido beau alai gabelam sumurung doau di asini roha ni Tuhatai matat haporsiau dohot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus haposat jala sadok tau jalodo hataon nungaro Kristus Yesus tu portibion paluahon nakapardusa sianak kaido au na berjulu alai alanyodo ubahen na diasi iya naing jumolo marhite sianau patuduhon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahet tiruan diaka nanay persea di gibana tu haguluan sa liling-liling alai hamuliau dohot hasangapon si sa liling-liling nama di raja na somar mulai ima debatana manotong na so dapot idaw na mamujungi amen ido sahat madok mauliate siala asini roha ni debata ima jauh-jauh ni jamita di minggu parpudi di tahun tu hita kamanginang
mata uang dolar ni Amerika adong bisi tersurat asawa boy tong rak mamareso hita ngolarong ngido peta dolar coba boy di gaboy do tikwa alana au sengaja ubuan alai 2 tahun nasal ku dong mangalenot gua ibe $5 ro adong bisi akka manginang in God we trust. Adong go abang Nabi Tugulu ekap dibalik na molo 100 di jolo gondrong amatay di burinay marong bangunan igijang nima di main abang pasaribu mangaluli do pe dolar Amerika do amang anggo dolar Singapura rang adong ido sarupa do sude manang nasa dolar na jelas ibana dolar Amerika in God we trust. Taboto do bologat de bata. Jadi bahasa Indonesia diterjemah kira song-song. Hanya pada Tuhan kami percaya. Holat tu de batado posni rohana. Herebe bahasa Batakna. Hera namaralo dua kamangina ate hera namaralo do rupani padohano di mata uang tertulis taringot tu gowarni di bata ala godang halak madab tu dosa godang halak madabu manang terjoluk tu hajahatun justru alani uang alani efek boido sursar rumah tangga nisada ama ala di gudang ni efek boido dan dia turehon inatta ijab akayanakon alani urang ni uang alani uangon alani hepengon gabi boydo gajang lakata gabi boydo gudang tikita justru di akka ulaon na marhadomuan tu hasol hoto tu debata 2 tahun nasal kudon hutangi honakka manginang perbegiau jamita di perjamita ido benda so sipas-sipas $5 tohor naik narak tohor jadi usulik hikmah wasa polaikon surat tononna wasa polaikon adongon hatahon di mata uang hucoba rupani mamereng di rupiah untuk sehat warung tercurat taringot tu congono ubereng rupani alahya inat tau rak dua kapungun itu Malaysia ilet tuau dobi kosna 2000 dua lembar ubereng di sini ngarong ringgit Malaysia ngarong holat di Amerika do dolar Amerika do di mata uang Amerika jala hurua ngadong panatapan ni akan ani guaranna founding fathers mana akan apa jongjong negara Amerika hurua ngadong dinasida suatu ya mana penglihatan maju tado mana panatapan bahwa Amerika Serikat ini nanti suatu saat akan menjadi negara yang maju bahkan superpower. Alani akka manginang nang peso ngoni nang maju negara ari kuasa
Amerika alai hati hairinna sai terjadi dope perang saudara. Sai terjadi dope perang saudara. Ngamaju sinadonga suk-suk secara materi akan nama mora. Alai muasa dak boy sadana sida. Buasa dang boy hipuna sida. HP di sada sisi adong tantangan nabalga ima adong dosa dan haring ima negara adi kuasa Uni Soviet na terberita hati hai. Nah, ku coba mengalului referensi kamanginang niat didok sian tahun 1800 ono pulusa dan ngadok tersurat on iba nak kining in God we trust alai holat di mata uang koin do peninna di mata uang koin HP mata uang koin on martabba tau la muso heidan do hurang do rikona sarupa do so kita nuaing yang gua ka koin do ngapala adok tapeok tatiupi alani do di 1957 adong masahalak padita na margohar padita MR Watkinson didok di bahen ibana ma surat tu lembaga man Departemen Kementerian Keuangan di Amerika asatong di bahen di lembaran kertas nasional asa manang bohape ya kaamanginang maju ni negara Amerika asa manang bohape pencapaian kesuksesan na dapat ni nasida asa tong dipaingot nasida hanya pada Tuhan kami percaya unang gabe ateis nasida unang gabe suriakui nasida debata nama masu nasida nasalilingo ima sekilas akan manginang referensi na boy hujah asa totong madok baulihati saluhut bangsoy manang nasongod dia jala tudos tusido na pinasahan ni Apostel Paulus tu si Timoteus ala takasto ditanda si Paulus si Timoteus hatok dilubahoni bana hatok dipodahoni bana asa manang songo dia pe kesuksesan na haduan songo dia pe pencapaian na haduan totong ibana madok mauliate tu di bata ido tujuan utama ni panuraton ni Apostel Paulus tu si Timoteus ala memang anon di ujung ni surat na perjolo na kamanginang di sada Timoteus memang hobardo songon na tersurat na kining di mata uang jala memang nasinurat di mata uang nakani memang dang tubuh-tubuh ni perasa ni kalimat ni hajul mau ni referensi na mangikut hujaha ternyata asa tubuh berdohan in God hanya pada Tuhan kami percaya di dok terinspirasi do inna sian lagu kebangsaan ni bangsa Amerika Serikat na di enet manang disadur Isaac Watts sian pesalmen 100 hampir mirip na kisah sitong na pesalmen 100 pesalmen 77 ima epistel tai alai anggona lebih tepat ninna kamanginang sian hatani debata na tersurat di Mazmur 115 ujajo tu hita tikna haisina di situ uhuta buka Mazmur manang pesalmen 115 ayat sadaan ayo dada di hami ale Jehovah dada di hami di goarmu mata gonan lehon hamuliaun ala asini roham ala ni hasot
alani hasit tongamu buasa matung dohonon niaka perbegu di dia ulaning debata nasida HP di Banua Gijang do debata tai saguru lomo ni rohana di Patupa dada di hami ale Jahoba dada di hami di gowarmu tagonan lehon hamuliaon alani asini roham alani hasit tonga boydu madabu halak akamanginang mardebatahok kepe boydu madabu halak akamanginang tuna mardebatahok dirina nang arta ido tujuan ni panuratan nakin nahudok kami alani ope di pasahat Apostol Paulus tu Timoteus taida ma di biduonom ayat 10 ay urat minasa hajahato do roha na holongat di hepeng ido di sakap na deba upahen na lilu sian hapor siyauni gabe dia itu do godang na bernit tu dirina dilubahon Apostol Paulus tu si Timoteus boydo madabui bana tu haliluon ni hapor syaon molo cinta akan uang karena akar segala kejahatan ialah cinta uang sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. Imana perjolo aka manginang dipangido tupuhon madok mauliate siala asini rohani Jahoba manang na songo dia be balgani pasu-pasu songo dia be pencapaian manang songo dia be si calo otanon nang tajalo di tahun 1 bulan naung nalaho 10 tahun songo ninang di tahun naro naing perjolo hatain de mata madok totong unang tahalupahon manang lupa hita madok mauliate siala asini rohani di mata imana perjolo na paduaho na kamanginang ditariacon Apostol Paulus songo pengalaman na kita kas doridok di siak kamanginang mono hata kasarna dia doban ni debata tang jol mai bana dia doban ni debata sa sitongna tung bodul-bodul do dangarong si halacono siak kajolmo hailau do sa sitongna nasalilingo diulay mana adorang so ditakut manang adorang so pertubatan nai ay pangarehe duaw din nai bana taida di pangicahi duaw na jolo jala pangalele jala siulahu gogo artina songon na nakana tuwe pagudi uhub pajulu gogo mangasahon gogo alai dapotan asini rohan wow ay dakku boto na hulay tagat cokor siya ido biyaw boy dua kamanginang nasalilingon tukswadong natama pabahinat tadi adupan di debata alai disadatikki bertindak do debata disadatikki mangula do debata paubahon ni saluna iduna ni hamulatehon ni Apostol Paulus alani boy do magabe jumpa kita di bagasan realita ni parulutak kaman molotung adong di jolom molotung adong di tonga-tongam muay say holana be korso ni roham say holana be arsak ni roham dagdanahi anak kuni unang moru las ni roham totong tangyak ko ni bana totong tangyak ko ni bana di bagasa pos ni roham hanya pada Tuhan kami percaya. Aida ngarong biaka manginang di zaman niaka amani huria tadok maju si Agustinus
Tading maetek metiad do bana marujung ngolu among na posoma inatay na marguar si Monica mabalu nga mabalu dodo ng hapuguson nga duduk ka puguson parangin ni anak ko nay baya ko kamu makamanginang marumur 15 tahun iban lubi siya sada natoras ni sada buru-buru natoras ni sada perempuan natoras ni sada nak buru mangadu-adu satari ala di segay siya Agustinus alay dakya di porso dakya di tihay si Monica na anak ko na pasu-pasu ni batay si Agustinus siya nino tubuh sada pernyataan iman nagabi bukwak kamanginang dang mago ya nakon molosay tinang yakon ima inspirasi na say martangi yang mo si Monica ina na mabalui ang dia muba ya nakon na si Agustinus ujung na marhamu bau molo pen wae ngakamanginang belga hajong-jongan ni huria jadi termasuk kita yang perbuena termasuk maon wae perbueni hambau ni si Agustinus ujung na ibana gabe pastor ujung na ibana gabe perbarita nauli ujung na ibana gabe anak Tuhan iman ni kuaranna aman huria bapak gereja salah satu si Agustinus adong dotikina jalaido nani pasahan ni apostol Paulus tu si Timotius molo jupak ko dito ngatongan ni pakkobasyom na songoni sotung sumurut ho manang yakko di bana ala adok hubungan na nakamang nang nakining tu parhalado natin ala adok nakidisi pangasin de bata di apostoli asa diraduti ulaon ha apostolom manang parhalado ni ala ni akamanginang di dua pencapaian nakining di sukses na parjoloy do na padua honon dang manangah kita manang dangarong natama sa sitong na naboy kita dia dopan de bata alay asin ni rohan de bata boy do paubah saluknay alani diakka pencapaian diakka na jumpa kita diakka na dapat kita iya mangnang do diakka na lahol lehonon ni de bata do pe tuhita tujuluanon didok madok mauliate maham ay saluhuknay siala asini roha di debata say marujung maka manginang amang mulutung adong nuaing si hulsohonom say marujung mayaka manginang nuaing mulo say adong yan nakomi na say martakang dang apala dosong na hinirim molo di paujung debata hatakangon ni apostol Paulus nakining adong do ternyata pengakuan ni apostol Paulus di siang ay di ulay mana di dokibana sian na sohu botoi sian na sohu sadari ternyata ada kesalahan bahkan kesalahan yang fatal yang tidak kita sadari hanya Tuhan yang bisa mengubahkan alani unang sumurut las di rohata lahu mengunjungi tahun odot manopot tahun nai baru suatu ngadong trauma spiritual trauma pertodio dihitak kamangina boy do ala marojat si tahun oni di tahun on sumurut kita mandok mauliate saya heran aso ditang yakko do Tuhan tang yakku saya songon namar sopu-sopu do Tuhan di paru kilon na huwa do pion alani songon na enggan isarana songon na mangalak kita songon na nang mardalag kita gabelomot sita alay mauliate madi de bata kamangina ay apostol ay si Timoteus piang dolomos ni rohana makosohu ibana di pasahat apostol Paulus ima ulaw nalahu si Tuhan maposohu dangalaholan maposohu akamangina hampir dos to nakining ibana songon si Agustinus tading mayete go ibana nautung do burju opung naboru namargor si Louis jala nautung do burju inong na si Euneke saya di memehon hatan de bata saya ditangyak kun ibana asa gabi anak na hasil alani aung do biar di rohana majalo ulaun pa perhadadocian apostol Paulus na hati hai tarhurung alaniaha bohado bahenok ku pasahatton
hata pamudayon bohado bahenokku pasahato jamita tuaka tokoh-tokoh bohado bahenokku makatahon hata indi bata Aisyah status sosial na me-do nang mabelu do yonokku na sumardiha-diha do yonokku alai Roma Apostol Paulus dang moloju molo ho madok maulihati tu dia bata sude na pinikiran mi boy ubaonna sude gangkuni rohami boy pa ubaonna sude gangkuni rohami pikirami boy pa ubaonna asal ma parjolo ho madok maulihati tu dia bata ima amang inang jauh-jauh ni hatain di bata di kita dinalahu mangujungi tauno alahumma minggu parpudi jala dua rinai kita marpungu di gerejaon majalo tohap lahu bau jukot tauno di pasu-pasu tu hatta mahita sadubuna di bagasan las diroha madok mauliate tu di bata madok mauliate tu di bata hanya pada Tuhan kami percaya holan di debatado kami marpos niroha mangalak kamahita amanginam tajalo ma asinirohan debata ditupak di kita diluas cita paujukot taunon jala diluas cita bongot tu tahun nai baru di pas-pas kita luar siap tahun 2024 bongot tu tahun 2025 di bagasan las niroha amin martang yang mahita mauliate puji-pujian dohot las niroha nabi nasahmi Tuhan dihami ala diluaco hami Tuhan marlas niroha ima makalacon pesta Natal jala lumubi Tuhan di hari sadarion minggu nabi narbadiami minggu parpudi mau Tuhan di tahunon diluaco dope hami di bagasan hadameo dohot hademakon romar sobat ho maka melateo dengan nibasami lumobi tohap na sumurung artana argai di pasahat to Tuhan ima marhite-hite hatam asa totong madok mauliate hami di siala asini roham Tuhami dakku boto hami ali Tuhan aha nalaho masa di ujung ni taonon dohot di nalaho mapongoti hami tu tahun nai baru alai lunga di papos hatap kami Tuhan hodo na parwarho kami jala hodo na patol hasod dohot na pabungutok kami tatong sidok mauliate mahami di siala saluhunay ali Tuhan debata Jehovah amanami saya pergugui hami mangulahon na obar Tuhan dihamulito rohanami mangali Tuhan nang diaka pakubasio di tonga-tonga ni huriam dina nang marujung ma di bagasan taunon nang bongot mapakubasio nami Tuhan tu tahun naro tahun 2025 alani disakapi huriam patupahon ima songon ruhut ni huriam rapot huria di hari Minggu 10 Januari manotopos sude nalaho si obasan nami pasu-pasu ma Tuhan ulauni martupa marture do denggan songoni ma ale Tuhan sakap ni anak dohot boru ni huriam ima putri Angelina Permatasari boru Simamora boru ni amanami amang Simamora inang boru tobing dohot yanakon ni huriam Aritia Valdo Ginting anaknya manami Irianto Ginting inang buru keliat patu paun nasida ali Tuhan ima di GBKP nadong di Medan 3 Januari 2025 Tuhan pasu-pasu perjalanan di keluarga tu Medan jala pasu-pasu ulaon pakubasion ni huriam di san pasahaton pasu-pasu pardonga cari peoni jala pasu-pasu anak dohot boru ni huriami gabi ripe na di halomo roham keluarga nang sumoni gereja dohot masyarakat
Sudia ka pangarayun na sida Tuhan pasu-pasu. Asa sikop pasu las nirohan na sida di ari pajalon na sida di pardongan. Pasu-pasu pardongan calipion. Tuhan debata Jehovah manami. Songonima ng akka ruas ni Muriam Tuhan. Tongon di suasana pesta Natalon. Ima akka nadibaga sa parsahito Tuhan. Amanami kasih aman si Marmata dirawat di rumah sakit persahabatan. Inanami nyonya Sitijak boru tabunan dirawat di rumah sakit Yadika. Inang nyonya Prida Nopita Situmorang Bursi lain dirawat di rumah sakit Persea Bonapasugit. Tuhan sayunang morulas nirohana sida tongon di ari pesta Natal dohot manomu-nomu taun nai barwon habe ikopeak na sida di podoman di tongan di rumah sakit. Ana songgop aka persahiton di daging pamatang nasida. Alani mangido mangilik kami Tuhan. Dohot gomos Tuhan. Say tanggal yak kasahi siat daging pamatang nasida Tuhan. Marhite-hite aka pangubation aka perawatan dohot tindakan medis nasiar rumah sakit Tuhan. Bolongi saluhukna. Bolas nasida mulak tu bagas na Tuhan. Di bagasan hai pasok dolas ni roha makalacon aka ari-ari ninguduna lumobi di ujung ni taon do mapungo di taon ni paru. Paso-paso saluhut aka keluarga nasida. Songonima Tuhan yanakon nami yanakon ni Huriam bitang batubara yanakon nyaman nami situa bonar batubara inang burnadia dirawat rumah Tuhan ala tongon ibana disonggopi parsahiton. Ale Tuhan aka tindakan medis dohot aka ubat si panganon nang sinumon na Tuhan. Pasu-pasu may asapeut bolong sahit siya daging pamatang niya nakon nami asa bolas ibana rapdot keluarga na kami sa na Tuhan makalacon ari ningulu dohot lumobi di ujung ni taon no Tuhan majalo taon na paru atik tungadong Tuhan akarwas ni Huriam naso agora kami na tongon di bagas persahiton pamalum manasida dia kana tongon Tuhan gudang kasih pikiran na Tuhan panyang palupang leho Tuhan dalak kaluar nagale pargugoy Tuhan ati tungadong Tuhan na marhabuk ni roha na tumatangis apusi nasa ilu-ilu na maraburan. Ali Tuhan pasu-pasu mahami saluh na napumudison di bagasan asin ni roham na manontongi mauliate madiho marhite-hite Kristus Yesus Tuhan namin. Amen. Tapuji Tuhan ta marhite na marit dehita laos tapasahat peleata tujolo manupahi GPN. Yesus,
tatangyakom ma peleata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot nasa ulibasan na maulutus upasahat hami masian na nilo mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolo pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tutim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajomu say saut malomo ni roham di Banua tungaon sungon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami sungon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami unang hami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama disondakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakko Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim